Bapak soe nan, Pak? Muhammad Amin. Muhammad Amin, petani inoe di kampung. Petani di Kampung Blang Siteungku. Pulo Aceh. Pulo Aceh, eh? Pulo Breuh. Pulo Breuh. Pulo Breuh Selatan artinya. Kampung Blang Siteungku, Kecamatan Pulo Aceh. Pulo Aceh. Ka trép tuho blang, Pak? Hanya tuho blang nyoe bak kira-kira 2 buleuen leubeh aja. 2 buleuen setengah dah. 2 buleuen setengah. Aturan jih nyoe padi nyoe ka jeuet cok, ka jeuet koh, ka jeuet panen. Jeuet panen. Cuma tadang ka hana ie, ka tho, kamoe jeuet lagèe nyoe trah tanoh mantong boh blang jih. Mandum kon inoe mantong. Sampai Paloh, Blang Siteungku, Ulèe Paya sampai trok Seurapong, Meuninggi, sama mandum jih. Padum hektar na, Pak, kira tanoh blang inoe? Mandum, mandum seluruh jih. Seluruh jih dari Lampuyang sampai keudeh u Meulinggi. Bak perkiraan ata 300 leubeh. 300 hektar, ah? 300 sekian begitu. 300 hektar, ah. Peue harapan droeneuh agar ai biasa jih neucocok tanam na harap air hujan, nyoe peue harapan droeneuh keu peue kepada pemerintah? Kamoe harapan kamoe ada jih bak na pat cok ie ataupun bak na peugöt meudong ie pat-pat nyan untuk petani. Hanya meusti petani padi aja, ya, peue-peue nyang petani, ya, atau peulawé jih, hana ie peulawé jih hanjeuet cit. Ya, oke, oke. Jadi tanam kacang, tanam jagung, hana ie kering, mati cit. Nah, dekat nyoe kiban tamu tanoh serah jih. Ya, ya, ya. Apa mau jih? Bapak soe nan? Lôn Muhammad Amin. Muhammad Amin, eh? Tinggai di pat, eh? Di Blang Siteungku. Blang Siteungku, ah. Desa Blang Siteungku. Inoe soe nan Pak Geuchik, eh? Pak Geuchik Dahlan. Dalam, Dalam. Dahlan. M Dahlan. Oke lah, Pak, semoga pemerintah memperhatikan nasib petani di pulo nyang teungoh kekeringan, Pak. Ya. Meudoa, Pak. Ya.